Saoba ia company-o kam ka·na sika ong·ode re·bae ka·na man·gen. Uno bang·e mande nangenga. Namen kamaia ia dakgipa kamrangode. Nibo iarang factory donga, saoba saobarang ka·na sika ong·ode, re·bana man·aigen. Ian, ianide, maiba ong·enga ian, ian nibo. Ian thikadar ne. Nanga ong·ode, re·baibo, ianona kam ka·gipa bang·pret, iarang bang·a, nibo, ia nikatenga. Silicon-koba nikatenga ne. Garirangba bang·a, nibo, load ka·chimenga. Iarang. Dakgipa kamrangba donga. Saobarang songo kamgri roe dongenggiparang dongchim ong·ode re·babo. Kamgri roe dongenggiparangkosa aganatenga ne. Iarangko ka·na man·gen, indiba da·ode manderang nasta ka·na iachimjok. Cha ringna iachimaha ka·chimenga manderang. Iarangoba ka·na man·gen, mande nangenga. Aro saobarang name ma·sina sika ong·ode, contact number on·atenga, contact number-o ka·e sing·atbo, iarang kam ne. Subscribe-rang bang·a man·kuja. Ia nike manderang ka·chimenga, ripengrang. Ia nibo. Ia nike ka·chimenga. Ia. Ian factory ne, company ian company, rod company. Aro dingtang dingtang donga company-rang. Basee ka·na man·aigen. Iarang nike ka·enga niboa. Aram ong·a kam. Mama, na·a baita hajira aganatba hajirako? Ha? Baita hajira? 300. 300. De, de. Iade 300-na hajira ne? Ia nibo. Iarangba donga ka·chimenga. Da·ode mil bon ong·aha. Iarango manderang nangenga ka·nakode man·aigen. Contact ka·aibo ne. Iarang nibo. Aro angko nikna sika ong·ode, angko ka·atbo. Ia, ian thikadar, iani number-ko anga on·atgen. Ia mandena phone ka·bo, ia mande nama. Ia an·ching A·chik ska ong·a, unigimin A·chik skarangnade balloon ka·saa. Unigimin nirokan namen. Tangka paisarangba ian name payment-enga, unigimin iano ka·na man·gen. Unigimin anga ini number-ko on·atenga. Je ka·na sikgiparangde ino phone ka·emona, contact number-ko phone ka·emona, ibaemona kam ka·e cha·na man·gen. Ia mesokatenga. Iano hajira system-ba ka·na man·a, aro ja system-ba ka·na man·a. Jao 10,000, 10,000 dakerang ong·a. Aro na·a ru·utaha ong·ode, kam senior ong·aha ong·ode, 15, 16-ba man·aigen. Aro antio payment-giparangba donga. Re·bae ka·na gita na·simang man·aigen. Namen nok kampanga. Ian factory-ni bimingde Meghalaya Steel Company. Aro uasan ong·ja. Ia da·o angni thikadar mesokatgipan na·simang nikenggenok. Iani thika ra·gipan factory ge·bri donga. Na·simang jeoba namnikao ka·na gita man·aigen. Nibo. Bang·bata an·chingni Garorang ino kam ka·e cha·enga. Komsekom sak 40, 50-ni gita ino donga. Ia, da·o mil off ong·engmiting. Namen ino kam ka·e cholitokenga. Unigimin saoba songo noko kam man·pagijagiparang donga ong·ode, re·bae kam ka·na man·gen. Aro kam ka·na skang ia angni number on·atgipao phone ka·eming sing·atna gita man·gen.